wonnerschöne gudden Owend. Hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun vum fënnefte Februar 2019. Den Neijoerschconcert vun der Steeseler Chorale ass ewéi all Joers erëm mat derbäi. An elo gi mer an d'Hal Norbert Melcher op déi dësjäreg Neijooschreceptioun. Kolleegen, Buergermeeschteren vu Luerenzweiler, Miersch a Walfer, mat deene mer eng ganz gutt Zesummenaarbecht hunn, interkommunal a regional, Dir Dammen an Dir Häre Schäffen a Conseiller vun de Gemenge Steesel, Luerenzweiler, Walfer, aus de syndiquéierte Fidal-Gemengen, Dir Hären Direkteren, Vertriederinnen a Vertrieder vun de Verwaltungen, mat deene mer joraus joran eng gutt Relatioun hunn, fir eis Projete schnell a gutt iwwert d'Bün ze kréien. Dir Dammen vun der Caritas, déi fir e gutt Fonctionnement vun eiser Crèche suergen. Dir Dammen an Dir Häre vun der Police, déi bestänneg fir Sécherheet suergen. Här Kommandant vun de Pompjeeën mat senge Leit. zoustänneg sinn, mam CGDIS, fir och eis Sécherheet an eist Sécherheetsgefill ze stäerken. Här President vum Office social, Office social, deen d'Leit, déi an der Nout sinn, fir deenen ze bäizestoen. Dir Dammen an Dir Hären vum Léierpersonal a vun der Direktioun vun der Regioun Miersch, Direkteren, Directricen, Dir Dammen an Dir Hären vum Léierpersonal a vun de Maison Relaisen, déi sech mat vill Méi fir d'Zukunft vun eise Jéngsten asetzen, Dir Dammen an Dir Hären vum Gemengepersonal, ouni déi et net geet, fir eis Projeten och ëmzesetzen a fir se och ze begleeden. Dir Dammen an Dir Hären, Jubilaren a Lauréaten, déi eiser Gemeng während Joren vill Dingschte geleescht hunn. Här Generaldirekter vum Grupp CEBI vu Steesel, mat deem mer schonn Joerzingten eng exzellent Relatioun hunn. CEBI, déi zu Steesel ganz gutt schonn 43 Joer laang funktionéiert, wat e ganz staarken Arbeitgeber ass an awer och, ënnersträichen, wëll ech ënnersträichen, eise beschte Steierzueler ganz wichteg ass. Dir Dammen an Dir Hären Presidenten, Presidenten a Vertrieder vun de Steeseler Veräiner, déi fir déi sportlech a kulturell Animatioun hei an der Gemeng suergen. Ass et och net fir ze vill laang Rieden ze halen. Ech soen lech nach eng Kéier Merci alleguerten, datt Dir hinnerkomm ass. Selbstverständlech um Ufank vum Joer 2019 säitens Gemengerot, säitens Schäfferot vu Steesel Iech e glécklecht neit Joer. Bonne Chance an ganz besonnesch eng gutt Gesondheet a fir haut Owend allegueren e schéinen Owend, e freedegen Owend a virun allem och e gudden Appetit. Merci Dir Dammen an Dir Hären. Am Hierscht d'lescht Joer huet d'Musek vun der Deutschen Bundeswehr e Benefice-Concert an der Hal an am Machete ginn. Mir ware mat der Kamera derbei. Den Erléis vun dësem Concert gouf dann an enger klenger Feierstonn an der Gemeng un d'Médecins Sans Frontières iwwerreecht. Das Konzert war ein unübertrefflich, unübertrefflicher Erfolg, kann man mir sagen. Die Leute, die Zuhörer sehnen sich schon wieder nach einem neuen Konzert. Wir haben ja auch vereinbart, dass wir das, das im Jahre 2020 in Steinsen noch, noch einmal wiederholen. Und äh, wir haben auch jetzt äh, äh, gehört, dass die äh, Musikkapelle am 9. Mai in Hosingen ein äh, Konzert anbieten wird, äh, wo wir selbstverständlich so viel wie möglich äh, gegenwärtig sein werden, um das noch einmal zu bewundern. Und das Konzert wäre ein äh, Benefizkonzert zugunsten von Médecins sans Frontières, äh, Ärzte ohne Grenzen und die Kollekte, die wir gehalten haben nach dem Konzert, Konzert hat ein, ähm, die Summe ergeben von 2700 Euro. Ich weiß nicht, ist das viel, ist das wenig? Das könnte man als beträchtlich äh, unseren Verhältnissen nach bezeichnen. Und darum sind wir heute zusammengekommen, um in Gegenwart auch von Dr. Firmenich, der äh, Vizepräsident der Vereinigung ist hier in Luxemburg. Und selbstverständlich haben wir darauf gehalten, wir sind froh, dass die beiden Vertreter der deutschen äh, Militärkapelle auch gegenwärtig sind hier sind in Luxemburg. Kurz zum, was im Moment läuft, was für uns wichtig ist. Wieder mal Ebola äh, in, im Osten von Kongo, in einer Region, die, äh, wo sehr viele Milizen noch arbeiten, oder was heißt arbeiten, viele Milizen äh, sind und wo es schwierig ist, die Patienten aus dem Busch rauszuholen. Ähm, leider auch äh, etwa 50 Tote schon mittlerweile, aber mit der starken Zusammenarbeit mit dem Ministerium, Gesundheitsministerium lokalen und der Gesundheitsorganisation der WHO ähm, hoffen wir, dass wir das langsam eingedenkt kriegen. Auf der anderen Seite, was, was Sie gesagt haben, Kriege, naja, Südsudan ist ein ewiger Konflikt, der Jemen ist ein ewiger Konflikt, Syrien im Norden eigentlich nur, weil die Regierung selber uns nicht auf ihre Seite lässt. Wir versuchen normalerweise auf beiden Seiten ähm, aktiv zu sein, um eben die Unabhängigkeit auch auf die Art und Weise zu gewährleisten. Ähm, und ansonsten ähm, viele so die nicht militär oder nicht, nicht menschlich verursachten ähm, Konflikte, ähm, wie es auch wie Malaria, Tuberkulose, gut, auch da spielt der Mensch eine Rolle, aber die klassischen Epidemien, die wir versuchen, äh, mit sehr modernen Mitteln, mit neueren Medikamenten und Ähnlichem einzudämmen. Im Grunde genommen ähm, ein sehr weites Spektrum und ähm, ja, da ist jedes Geld ähm, vonnöten, denn wir sind einfach vorher von Geldern abhängig, die wir aus von Spenden bekommen. Ähm, das sind äh, 98 Prozent. Also es gibt auch ein paar einzelne äh, Spenden von, von der WHO bzw. den UN-Organisationen, aber im Wesentlichen sind wir von privaten Spenden abhängig, was unsere Unabhängigkeit ausmacht. Von daher vielen, vielen Dank. Auch die Idee, etwas Positives, etwas Schönes, eine Begeisterung zu verbinden mit gleichzeitig einem Gedenken an die andere Seite, die es ja nun auch gibt auf der Welt. Und vielen Dank für die Bundeswehr, für den Einsatz. Dat war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis den 20 Februar.